Анавролгункинигер саскалаха санга микрорайон терелен нехлекенгете. Бусас каллан салиегаттан жилер тутулара сагланан сатурокеминен санга түлбага элбахыл кирере буланнанар. Икетенче 14 жылдағы сасқылаққа нехилеге кеңетер сыйлы саңа микрорайоны Альергі Бахарыны ұлылыбыда. Олты мүгінен икетенче 15 жылдақтан сағылан сол, ес, от, ити, сетиметандылан әлбәқ сыралағы өлекәнеттен кескіл микрорайон тұтылан сағыламыда. Сер ұшастықтары бейділен же тұттатшыларға анынар, беленгі тұрғынан хүрбе жекергенге берілінне, ол еттен сәтті әлбәқ оғылық ұлыларға түңетелден тұрар. Бұ жоннортан 2012, 2019 жылдарға Хашествалах жена качи республиканской программы на джетуттан эреллер. Эдуард онна Радмила Полтоновтар эдер джекерген бейл саас кулун тутарайттан саңа төлбаға сирылан джелерін тутуларын сағалан күн бүгін бітерен кирелері чугахата. Очарат бұт кәлбітер, хербер бітергер джетуттар хана бұт кәлбіте. Мартықтан хағылан материал бұтын алтыран июниға тутан хағылан мұдже бұ наябыйға кире әрелі жабыт. Білім барыта отопление того такие тұрар, блин, благоустройство от нарекилер бакалла. И те, кто так сам тюрьба жилер бидлиан тутулан ихтере, и никотин кескил тюрьбе не кенети буланга бар. Сокон ирде билигер эпетир толору хачылылах сирушастактары, оңғылларлары үле бара тұрар. Гудей Андросова, Василий Николаев, Сақат Әлбейінте, Анабыр.